Yate Notun Jivan Prayer Home koine main road te bi likhi ni thakibo. Manu khan location janibo nimite. Dimapur para ahise na? Dimapur. Ghor bi Dimapur te ase. Kiphire. Apni la chukri na? Kiman din ase para apni bikhai thaka tu? 2 weeks nishina. 2 week. Yes. Hospital kot kote jaise? Nikos Hospital. Nikos. Ki koise doctor khan tu? Kidney chutu ase, etu operation koribo. Operation koribo lage koise. Bikhai thake na ki digdar pai? Ete pet ki jane, kina, kiba ase hoile bishi bikhai. Sas lobole Sas lobole digdar na? Yeah. Acha check kuribi. Etu sob bhal hoise. Aram hoise. Praise the Lord. Sabi, tai Kiphire para ahise. 2 hapta hoise koise tai Nikos na, Nikos te jaise, operation kuribo lage koise. Hoile bi kun Jisu ke biswas kuribo, cancer bi bisi bhal hoi kene jai de yate para. Aru kotha kobo na para, kan nahuna, choku nedekha bi bisi bhal hoi kene jaise. Sob bhal nohoi. Kun hosa para biswas kore na, etu bhal hoi jai de. Echa tai bi biswas para ahise, apni la chukri bi, echa tu healing paise. Olop age te tai kotha bi kobo napare, bikhai ni na pet duri thakise. Echa tu free hoise na. Isor nam, Jisu nam para bhal hoise koine Isor ke thanks dibi. Etu la aru church te bi testimony bi kobi aram hoile na. To apni Isor kam bi dangor kuribo. Apni la baba para koa nisna apni ke theologian te pathai kene Isor kam kuribo dibo koise. Etu para apni bhal Isor kam bi dangor kuribi. Check kuribi. Digdar ase na nai? Iman dur para ahise, bhal hoi kene jabi. Ami tu sam 4 baji tok healing kuribo, healing service thakibo. Morning 9 para sam 4 baji tok. Digdar ase na nai check kuribi. Ki jaga te? Apni khun bi nathaka pora ase. Etu sas lobole digdar tu khun na. Khun sob suki ja pora ase. Aru tel saman nakhabi, aru mangso khan nakhabi, olop din boil khabi. Eku nabikhai ase na? Yes. Praise the Lord kobi. Praise the Lord. Mera hath uthai. Praise the Lord. Jisu nam para. Apni he kobi, Isor kene thanks dibole mon ase. Kile apni laga channel dunia manu sai kene blessing pabo dibole. Ki khushi kotha kobi? Moi yate pet bikhai na ahishe. To yate aina healing paishe, Isor ke thanks di ase. Etu yate, etu ghor aina yate healing kurina jai, etu ekla nohobo. Hoile etu ghor la bahar te olai na bi moi Isor la kam kuro, and then moi la studies khan khotom hoina moi Isor la kotha khan manu ke atma te harai na thaka khan loi na ahibole moi Isor la kam kuribole try kuro. Praise the Lord. Thank you so much. Busti tu? Ajacho. Ajacho. Kiphire na? Yes. Kiphire district na? Apni tu kene ase? Komor tu? Bhal ase, sir. Bhal hoise? Bhal ase. Bhal para jabi. Thank you, sir. Sabi, tahan tu aram hoise. Kene ase ama tu? Kiman sal hoise bimar tu? 2014 para koa? Etu tu 40 days eneka ase. Bimar start tu 2014 na? Heart laga tu 2012. 12. Bisi sal hoise tu. Operation tu. 15 na 14 years hai na? 12. 12 years. Bhal hoi jabo. Etia to halka janise na? Dimapur para na apni khan bi? Dimapur para na? Bisi khushi ase tai buini tu ekdom. Etia tu halka hoi jaise. Etu pet bikha, aha time te bi tai buhibo napare, eni pet dhuri thakise. Sas bi lobo dikdar. Etia tu mind fresh aru face saile tu, tai la face sa para aram hoa tu jani jai tu, smile face ahi jai de. Tai age tu face kala hoine sas lobo napare, etia tu smiling face ahi jai. Isor ke bisi thanks, aru kiman tu channel sa khan sob asis pabi. Thank you. Amen.